Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫулсерен «Релаф Экспо» курава хутшӑнать. Аслӑ шкул республикӑри промышленноҫ министерствипе тата «Энерджинет» пӗрлешӳ 3 енлӗ килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Университет кӑҫал инженерсен аслӑ шкулӗ проект пурнӑҫа кӗртме пуҫлать. Ку электроэнергетика тытӑмне ҫӗнӗ инженерсемпе пуянлатма пулӑшӗ. Хальхи технологисемпе туслӑ инженерсем цифра лапамӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Физика, математика, информатика енӗпе илнӗ пӗлӗвне анлӑлатаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫумӗнче йӗркеленекен инженерин аслӑ шкулӗ вӗрентӳри ҫӗнӗ меслетсене анлӑ усӑ курма тӗллев лартнӑ. «Энерджинет» пӗрлешӗвӗн ӗҫ ушкӑнӗн ертӳҫи Олег Гринько инженерсен софт-технологисемпе тата ытти программӑпа тачӑ ҫыхӑнура пулмалли пирки каларӗ. Вӗсен ҫав тытӑма хӑйсен кӗрсе кайса ертсе пымалла, студентсен информаци тытӑмӗнче анлӑ тавракурӑмлӑ пулмалла тесе палӑртрӗ Олег Гринько. Экономикӑна аталантарма ҫӗнӗ кадрсем, ҫӗнӗлле шухӑшлакан ҫынсем кирлӗ. Шӑпах ҫак тытӑм валли инженерсем кирлӗ те ӗнтӗ. Электроэнергетика, наноэлектроника, информатика тата машиностроени енӗпе аслӑ пӗлӳллӗ пулас кӑмӑллисене пуҫтарать те ӗнтӗ ҫак шкул. Студентсен лекцисемпе экзаменсем ҫук. Инженерин аслӑ шкулӗнчен вӗренсе тухакан мультидисциплинарлӑ компетенци хутне илме пултарать. Пӗрремӗш курсранах ку енӗпе ӑс пухакан ҫамрӑксем ушкӑнсене пӗрлешсе проектсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Александров «Энерджинет» пӗрлешӳпе пӗрле пысӑк ҫак проекта хутшӑнса ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлесшӗн. Чи лайӑх практикӑсем инженерсен компетенцийӗсем ҫинчен «Релаф Экспо» форумра йӗркеленӗ конференцире малалла сӳтсе яврӗҫ.